Hola gente, ¿qué tal? El día de hoy vamos a hacer un video distinto. Vamos a responder a un reto que me han hecho un amigo youtuber, Víctor Mox. Acá voy a dejar su canal para que lo visiten. El reto consiste en armar un cubo 3x3, pero con el patrón alternado, ¿sí? Él sabe que yo no practico velocidad, pero igual me ha retado. Entonces lo que vamos a hacer es vamos a responder al reto a ver qué tal nos va. Le tomo un Scramble que le habían pasado, vamos a tomar nosotros uno al teléfono. Bien, Víctor, te gané por unos 25 segundos. Tú hiciste 2 minutos 20 más o menos, si no me equivoco. Estuvo bastante divertido este reto. Me gustó bastante. No sé si a quién nominar ahora, pero por ahí estuve leyendo algunos comentarios que alguien quería ideas para sus videos. Entonces voy a nominar a Andrés Isashi. Voy a dejar aquí debajo los links de su canal igual para que lo vayan a visitar, le envíen mensajes para que haga este reto. Y bueno, ya nos veremos en los próximos retos entonces. Chao.